okobambu kwa Yesu kerore no musani gwatarire nere miaka 3 n'enusu emegima omana gochikoigwa omusani onko gotigare buna Yohana 14 batebi ngati moichane kiagera bamanyire ng'ango chiare kogenda bono nigo babwatwa goichana okonene lakini wetani goichana kuri gukona gotebi ng'ango chiare kobambwa echuma eri ntwasoma ng'a bono bambirwe ekera bambirwe amaisugusu igo aikire emioyo yabo egento kende ngeri ng'a ogosemeri kwabo wasalirigwe okobamba igo gwasaliri ogosemeri kwaborokia noe no kwegena kwabo kwanyegerigwe igo nogoteba ng'a ase engaki eri ogoteba ng'a baroche omosunte ne weekend eye omokubi oyo noro baroche omosunte omonene ekiagera omonene obo oirirwe wetera ase amakweri nabo igo tari igo rioka ase ogosoma Yohana 2:19 nabeko gotebi ng'a nabara bono bairokire mono ase eng'encho yaki ng'a nabara bunkorigi bare baitwe bono ekero tokoigora Mariko 15:1 eki na egesieri kia omoerio ase egetabu kia Mariko nabo igo eki nakio gekoerera inki gekobwatia nyuma Yesu kabambirwe karusigwa omosalaba ase twakorera Joseph wa Arimathea moirire ase oboina bwaye amobekire inki gekobwatia ritang'ani igo tokorigereria ng'a timing enchera okobokio kwa Yesu gokorenkwa nabo igo ng'a nase eng'encho yaki abang'ina bari twatebete abakungu bari bagocha ase oboina rituko ria Jumapili mambia na kero kende nase eng'encho yaki bagocha mambia ninki kegokorekana nabo igo nabanto babeire bakorwa oborori ao kero kende bagotutukania na gotora na amang'ana aya buna arenge erinde banyare goikerania eganga yabo ekiaranto mbare bagoteba ng'a Jumapili eye bori ng'ari abo ogete ngiki kiabete noroche ng'a naki gekogera abanto abange ekegima bagosasima rituko eri abande bagoteba ng'a nase eng'encho ya ogochengera okobokiwa kwaye nayande gocha na amange agokorekana korende ntagete gochakera elesson yaito iga abwo ng'a naki Yesu omonazareti obokire nabo amariko achaka gosoma akebungo giite ekenene ase amang'ana aya nogoteba ng'a naki ng'okoyakwana omomalaika nero ogokwana amang'ana aya abamalaika nabo barenge abe eritang'ani koraria egekone eke ekenene giokobokigwa kwa Yesu eki naki egento egetang'ani ase point ya erituko ria rero ntagete goteba ng'a ase elesson eye ekero okorwa ororo omanye ng'a abatang'ani kegima koraria okobokigwa kwa Yesu ekero abakungu bari bagocha batatu ase oboina rituko ria Jumapili igo bakonyora oboina igo bwari gwasi igo bakumeti ng'a ng'ogocha gototigereri rigena igo ntagete gotuma amang'ana amange ekegima erinde nkwanere ekerenga kia elesson gioka ekiarani manyete ng'a twasomire korwa maega tomanyete ng'a Yesu ndiakwete ndiabogete ntomanyete ng'a ekero baikire ase oboina aria bakonyora rigena ng'a ng'ogototigereria eye na emegano twanyorire korwa maega na twaesomeire mpaka bono ntonyeroche lakini amang'ana ntagete kobeka nari ng'a egento egetang'ani abaenegetie ritang'ani abarareti ritang'ani okobokigwa kwa Yesu egekone eki na abamalaika erio naende tokanyora abanto toraroke ng'a abainjilisti bane na barabwo bakanyara korwa okoerera buya ntebe ng'a okoerera kore etobauti ase nini lakini okukoranyare koba kogotokonya erinde tonyare koba tokomanya ng'a ninki giakorekanete ase emambia eyio yokobokigwa lakini rende nkeri ng'a bonsi pi nkoigwana na bare igoro ya egekore eke giokobokigwa kwa Yesu ekiagera etokonyora ng'a abang'ina bari nigo begenete na abanafunzi baye aborokiwa baraburende barabwo igo babwate gitang'utang'u bona abono togochakera rigereria manya ng'a abamalaika barure okoraria abang'ina baria begenire ababeire bakomotunya Yesu buna twakwana engaki eri ng'a naki ng'ai barenge aborokiwa ba Yesu engaki ya emechando engaki eria agochi gotindekwa batari kororokana goika omonto oyomo bwa egekaro keria ogocha kobori ng'a ase inche bamanyene na omogavana bono nchakera elesson ya rero abwo neri ng'a naki abang'ina aba mbakageire ng'a kero kende mbegene kobwa bari batarire na Yesu emiaka 3 n'enusu bono rende nyuma
yokoenekeri gwokonge obosaidi bwarurwe kero omonto wegendire bono rirorio ngige ekobwati erio bakoborigwa ng'a bono egento kero giatigaire nokoraria amang'ana aya ase ense yonsi ng'a Yeso obokire. Kero kende ndatebe ng'a omoroberi oyio noro bado gotumeka ase rituko ria rero ekero tong'endete koraria ng'a Yeso nabogetigwe korwa ase abakure nabo igo nkorwa are obogima bwa kare na kare ase kero oyomo oyo ore egene ngagete ng'a nabo nakorire esamari ere esoni engima igo lakini ntagete gokoinyori ng'a ere esoni nebangire naende esababu nere ekobangerwa enchera eywo ebangire erinde kero kende totware omotiririko tonyare koba tokoyeigwa buya. Ritang'ani ekero togochakera ekebunge egetang'ani goika ekia gatano na gatato ntonyebaga botambe ngonyebaga chinsemo ibere erinde twanyara koba tokonyerigereria ritang'ani torigererie ekenyamorere egento bakoroka ng'a technology and memorial. Oku nogoteba ng'a chronology na enchera ebikore bigokorekana amang'ana agokorekana na boigo na ebinyorio mang'ana kiagokorekana abwo na inki kera abwo gegotoinyoria egento gia kabere nkwanere a real fact nogoteba ng'a ekeene ekenuke ekeene egekiranu ngere kieke ensemo ya egento kia gatato ndakwanere bearers of good news abakobogoria amang'ana aya amaya obotomu obo mbara biaba ensemo ya kabere neyomario ng'ende ekebungo gia kianda goika 20 Mariko 16 tomanyete tore erinde tokwanere igoro ya birori bokobokio kwa Yesu igense mentang'ani tokwanere okobokio kwa Yesu ensemo ya kabere tokwanere birori tiganchakera ngo okobokio gwoko kwa Yesu ngokwaneri baga botambe ng'anchete kero negeiri nakorire naena namabaga erinde twanyara koba tokomentera twensi bono kebungo gia kabere ase egetabu kia Mariko oku nokobokiwa kwa Yesu na ori origeretie buna natieka goteba ine ensemo yokogoka gwokobokiwa ensemo ya Jumapili ori okobwati rituko mbwaterani nerigena ria rikorusigwa nabo igo nkorera ensemo entang'ani abo ng'a the women at the tomb ensemo ya Jumapili eyo nabwateranirie ekebunge egetang'ani goika ekia gatano na gatato mang'ana aywo yonsi ekero nkonyabeka amo igo bono togenda amo naye eyemo asemo ekero tokorigeria kebungo gia kabere mambia chuni rituko ritang'ani ria echuma bagacha ase oboina ekero bogokiamoka ekero bagoika oboina nario erioba rikoroka bono ntoinyore ng'a kwirani maega ake Yesu konyora obarareiri ng'a nyuma yogoku kwaye naboke naende rituko ria gatato oinyore ntwasoma Mariko 10 kebungo kia 34. Yesu igakwete buna twegere echuma eria rituko riria bakoroka ng'a riokwarigania erio riare koba rituko esabate etaraba riarenge koba rituko esabate etaraba koreng'ana na ekebungo ekio 15:42 erinde twamana koirana bono ekebungo egetang'ani twasoire Mariko 16 egetang'ani na egia kabere erio rituko ritang'ani ria echumba mambi chuni Yesu akaboka nyuma ya esabato bono mang'ana na atato nakwaneire abwo onye kwanye kubuya Yesu konyora orariri igoro yogoku kwaye ng'a naboke rituko ria gatato ine pointi entang'ani pointi ya kabere Yesu agakwa rituko ria echuma erikoroku preparation day rituko riarenge esabate etaraba gento kia gatato akaboka mambia rituko ria Jumapili the first day of the week rituko ritang'ani ria echuma eririkoba nyuma ye esabato kiarire rituko ritang'ani ria echuma riachaka kebunge getang'ani na egia kabere bono abayahudi igo bare koroka amatuko echuma rituko ritang'ani ria echuma bariroka Jumapili eria goritang'ani
erikobwati rigetogoteba buna omogusi are goteba ng'a tichirimo tichi kabere abare goteba ng'a ritang'ani ria echuma eria kabere eria gatato eria kane I think noe tichi erimo tari bagusi na nabagere bare koriroka tichi lakini rende point ngokwana neri ng'a abayahudi igo bare koriroka ng'a rituko ritang'ani ria echuma eria kabere ria echuma rikoika echuma bariroka rituko riokwarigania nerio esabato yasoa baruka esabato igo ng'a mpabwate ensemo ya okobwatania ekero bakobara amatuko aya na kobua mono eng'ana ende ntagete koreta abwo neri ng'a ensemo ya erituko igo yare kobarwa buna rituko rigima igo ninki ngoteba ase enchera eye nogoteba ng'a onyore Yesu okorwa omorabaro ng'a abanto bakagenda oyomo akagenda mambia agokora emeremo oyonde agacha moboso oyonde maragoba bonsi bagakanwa bireng'aine na amang'ana amange torasome ebunga ebinge nabo igo nokorigereria gokogera ng'a gotoiranie mpaka ng'a naki abayahudi bare kobara amatuko iga ase okobara kwa abayahudi noe yare koba ng'a na erituko ria echuma saa tatu chiamambia buna twasoma ebe saa sita ebe saa 10 eri nari rituko ritang'ani Yesu akwa nabo bakobara ng'a rituko eri na eritang'ani igo nonye okwete chinsa isano nemo chinsa kianda igo bado neri ng'a chinsa chiria erituko ritang'ani ase ogokwa kwaye neri ria echuma erinde bono yamana kobarwa ng'a esabato na erituko ria kabere oiso korigereria rituko ria gatato Jumapili tabogeti rituko rigima ng'ache kogoboka saa 10 gose saa 9 iga abogete mambia chuni rituko kobwakire Jumapili ene eria gatato nabo bare kobara igo ng'e ensemo ya erituko bade koborwa rituko eri amatuko arenga amatuko atato tari ng'a ogotaimu ng'a saa sita chia botuko mpaka saa sita chia botuko ng'e na erituko kigwata chia ensemo ya erituko igo riabarirwa igo ng'a nabo abayahudi bare kobara igo ngaete ng'a ensemo eyito igwananire ekero ngocha egento gekorwa ng'a esenchari ya kabere ekero engaki yaraerire abakristo bagachaka korigereria ng'a naki amang'ana agokorekana in fact ensemo ya abakristo ende egachaka ng'a rituko eri ritang'ani ria echuma eri nario omonene abokire naki bono tokorikora erio bakamana goteba ng'a bono rituko eri mwanyabanto buna anchete emeyega akeroseria ng'a tiga tobeke omoyega omonene bwa ogochingera okobokiwa kwa Yesu iga abanto abange gradually ng'ora bakareta bagateba ng'a rituko eri ria Jumapili rituko eri eritang'ani ria echuma bono tiga tochake gochingera okobokiwa kwa Yesu erio ntagete goteba ng'a erio iga unchura ase ogosasima kwabo iga unchura esabato eri yabekirwe erinde ogosasima kwa erituko ritang'ani ria echuma kogachakera ororo gonkora akiri iga erinde amang'ana aywo anywere lakini ase okobwatana okoyia kenyori kende gionsi tikeiyo ria erituko eri ria okobokiwa buna rituko ria ogosasima kero tokorigereria amariko a Paulo kero tokorigereria aborokiwa no barenge kero okorigereria ase teiyo okonyora ng'a mbancherete ng'a bono ase eng'encho omobori aboka iga ase okobwatana okoyia okogima baria barenge na Yesu na maega yaye bari boonchoikire ase encho okoigwa enchili okorandigwa Paulo bono okabeire Saulo na aborokiwa abatomwa bono ase teiyo barigete ng'a ase eng'encho Yesu aboka tiga tonchore rituko eri mbarigeti igo nogoteba buna bono omobwekano Paulo iga akobeka maiso marore ng'a okoinyoriwa egento gegotoinyoria ogokwa na okobokiwa kwa Yesu yaani enchera buna omobwekano ere agokwana koreng'ana na abakorosai 2:12 iga agoteba ng'a ebatiso nere egotoinyoria ogokwa na okobokiwa kwa Yesu noe na abarumi 5:nemo ekebungo gia 4 yakoinyoria igoro ya ogokwa na okobokiwa kwa Yesu igo ng'a ebinto mbire ororo bigotoinyoria ng'a Yesu nakwete igo ng'a yarenge necessary mwanyabanto gonchora rituko erinde nyare koba ikomoinyoria ekero ndase ensemo eyio origererie ekebungo nkotirimboki mpaka ekebungo kia 5 na kemo 5 nomo igoteba ng'a erio akabatebia
timoiroka nigo mokumorigia Yesu o Nazareti oyo bambetwe obokire taiyoga rigereria ase bamobegete osa ase bamobegete kine ekemungo kia gatano na kemo igo ekene ekenu kengering'ana ki naki toranyare koba noboene ng'a ekene okobogigwa kwa Yesu na eng'ana yekene eng'ana yabeire toregene ng'ekene nabogete kiagera abanto bande bachire bagoteba ng'a aboroki go bachete botuko bakamotindokora bakamoiba bande bachire bagoteba ng'a rigena ndiarueto ndiare korurioka igo ng'a amang'ana by the way abayahudi igo batebete ng'a aborokiwa igo bachete bagatindokora Yesu bakamoiba bona aborokiwa nkorigo bare baitwe borokigo bagatama bakebisa Yerusalemu goraria lakini rende konyoa Yesu batebiri ng'a rende aso tumerana Yesu ase rituko riria Pentecote kere gochikobera oro bono aborokiwa etaraikererio igo boboete batamire bakaumeranete akanyomba irongo bebisete ororo ase eng'encho ng'a nkorigo gore baitwe lakini rende ng'aki torakore tomanye ng'ekene okobokigwa kwa Yesu nogwekene nakwete kiagera abanto ntwasoma ejuma bare goteba ng'a manyete Yesu takweti iga bambetwe akarusi g'omusaraba ekagera ng'a ekegambero twasoma bakaimuka bagatuma ekero mpaka abakuani baro mpaka omosigari oria akomwaka ritimo rikere koeneki ng'ekene okure erinde aoroki koreng'ana na erichiko ng'ekene omonto oyo okure igo bakenekia tokanyora echuma eri ng'ekene Yesu nakwete ekene nakwete igo tatindegetwe kare moyo gose tafeinteti mpaka amanyi ngakarwa asang'anaine na amache bakeneki ng'okure bakamobeka oboina bono rende ki bamobeka oboina okwete ng'aki egotoka ng'a omonto okwete ande obokire na ekene amang'ana aya abakorinto ya eritang'ani 15 kebungo kia gatatu na ekebungo gia kane na ekia gatano na gatatu tagete goteba ng'ekere eng'ana ekobasa ekinyoro nabera abe buna mono iga ntoiyororo lakini nkorora tora amang'ana maya ayatwikire twamanyanga ng'aki ense egenderete abanto mbaroa ekero okorora amang'ana maya barenga ororo baeneki egekora ekio bateba barwa oborori ng'a ekene inche no narenge omonto ogotebi ng'a eke naki kiaba noyondo ogotebi ng'a ekene na inche no narenge barwa oborori bobwekaine ase eng'encho no barenge baba abanyakene nabo bagoteba bono ekero Yesu akoboka abanto mbaroo birori barengo ekero Paulo agokwana abakorinto ya eritang'ani 15 osome ekebungo kia gatatu mpaka ekia gatano na gatatu iga egogotebi ng'a birori mbarorora abange bamoroche Yesu ekero aboke kino egento egetang'ani naende nkoiranie ase egitabu kio ogokora kwa abatumwa 28 ekebungo 11 goika egia 15 goika egia 15 yes no ntagete go no ng'enderete gosoma abwo ng'a nonye nabakuani abakuani igo baenegetie yani egento ekorwa corruption igo giachagete kare sana in fact Mathayo 28 Mathayo 28 kebungo gia 11 goteba ng'a while the women were on their way, some of the guards went into the city and they reported to the chief priest everything that had happened. Nga ekera bang'ina baria baimogete kwagachia ya mase ya mokuru asoboina. Abarendi bakaminyoka mpaka asomochi. Erinde bagachikorwa oroboti gochia saba kwani abanene igoro ya kera ringana riakorekire. Rinde komene kabere Mathayo 28 yatebanga. Erio ekera abakuani abanene baigure ayanyorekanire when the chief priest ekera abakuani abanene baumberanire n'abagaka bakaroisia devised a plan
bakarosi eng'ana bagatebanga goike eng'ana etonyekorike kabisa barosi obong'ainĩrĩria buna bagochi kong'e eri bakaa bakwani abo chibesa chinyinge some ebuku yao bwate buna ekogotebia eyane egontebia ng'a they gave the soldiers a large sum of money erio bakabatebia ng'a babwenerete gotebia ekebungo gia 13 bagateba ng'a ekero aborokigwa bagocha his disciples came during the night and stole him away while we were asleep ng'a motebe aborokigwa nigo bacha botuko ekero moraire erinde baiba omobere oye. If this report gets to the governor oroboti ore goikera omogavana riro rionto nyare komoisanikia na moso emechando ime erio 15 Mathayo 28 yatebanga abarendi abo abasigari bakaira chibesa bagakora buna koreng'ana bachikirwe. And this story has been widely circulated among the Jews to this very day. Nga ngoikera no yabuna toko kwani lesson yiga. Engane na bayara lirigwe asaba kwani wikarerero. Bono nare gotwara chinga kichinyinge tangana kwanira amangana kurunga corruption. Amangana obung'ainĩrĩria. Amangana okubangira abantu okoroiseria abantu bando rubambo. Kuna amani akolete. Igo engane nenega igane eringa nga kiturabe no boene ngekene okubuki ukwa Yesu ni enkore yarenge yekene eriri event tali omugano togotebigwa twarorire ng'ente getang'ani birori abange mbarengo into giakabere no ena abakwani baroisirie omoroberio bwogochikwegerera abarendi erinde nario omogavana atamanye ng'a ngikegenderete igo ng'a neki nekene ng'a koroisia omoroberio maete saitani tana gotumika gintu gitaiyo igagotu no oborimo mbori gocha ase gintu gitaiyo oikie gento eki kebo erinde gigotoranwe igo okubuku kwa Yesu nekene naki ekoera batagete kobobisa eng'ana ya gatato nkoira okora bono 5 56 mpaka 60 erio abantu the people who experienced the event were willing to die abantu bari baenegetie eng'ana eyi omanyete tigankotebia ng'a orore ebinto biakorekanire gose nesegi gose gwaponea gose nachari ekero okorwaria omoiko oria obwate nomong'ao abantu abenekigwa ogoku kwa Yesu nabo igo benekigwa buna aboka abantu aba okwegena bagotwara igokora okonene egi ekogera bateba ng'ana king bono rirorio naintwe ntorange gokwa buna Yesu akwete ekiagera ekene onye Yesu okwete naende agatea naboke naende akaboka naintwe natoboke mbabwate ogosemeria okonene abuboka mbari ebirori ng'eke nekene neng'ana yakorekanire omonto naro okoroku Saulo egasi yaye nomomanyete ng'a niga arenga omobisa bwa abakristo obeire kobachanda iga korora Yesu obokire n'obogima bwaye ekero akomoumera ekero arenchera gochi Damaski gochanda abakristo iga akumerana na Yesu ekera ngumeranire na Yesu obogima bwaye bwonchoreri keng'ima ogokora kwa atomwa kianda keungi getang'ani oende mpaka ekia 5 nomo igo ntagete goteba ng'a the very existence okobo wekanisa ya abakristo ekero abatomwa barari Antiokia abantu bagansa kubarama abantu bagansa kubachecheria ng'a barore una ririe rija achiete iguru bimoisi biri bigansa komachecheria ng'a nyaisi gwatigaire rigereria chitubu chigacha chikabamera eng'ana ngoteba neri ng'a abantu igo banchete gochecheria sana abagokorera ekene gose bagotunya oboene kero abantu bakorokwa abatomwa babekanire amo batwarire ng'ekene bono mocha motoite ekene Yesu onye obogete buna atebete naende twamoroe twenekiri bono riria motoita ntori arenge gokwera ekene igo bakora gotebia ng'a abantu aba enchera bakorandi enchera bagokwana enchera bakorogana aba na abakristo bantu bagateba buna bagateba abanyanchu abo bono koigwa naye kwaramirwa abanyabororo gwate ng'abanyaguta erinde kwagechu kabisa ng'a aborokigwa bakaramwa ng'a abakristo bakanyanga eriete ndoche nerigia Antioki no barogetu ritang'ani abakristo na abakristo rikananta igo bono
okobo we kanisa ya Kristo aba Kristo eyuka kirori ng'ekene okobokigwa kwa Yesu kobokigwa kwa Kristo no wekene kiaba bo tosuke ekebungo gekobwati gia gatano na kabere Mariko 16 na kieke nere ebuku ya omweri togosoma equote chapter ya Mariko togosoma ya omweri equote ntagetu nkoire ekebungo kia 16 ekebungo gia 7 bono igo bagotebigwa igo bagotebigwa ng'a korende genda mubatebia aborokigu baye na Petero ng'a nkobatang'anera aria Galilaya ari abwo no moramorore una abachigete una atigete kobarierera ona abanjani timanyeti ng'a mang'ana kia kogwikerae ritang'ani ekebungo egetang'ani goika egiakane twarorire ng'a abatang'ani korora oboina bore obwomo oboiko botabwatio nigo bari gati yabang'ina bari bachete koenia omobere o Yesu inyora twasoma echuma eri tugakorera amariete getabere bono ekero okona gosoma naende nabo gocha kwanyora ng'ana ki ntagete gokoira mark iyo mark iyo ekebungo egetang'ani naki gegokoerera yagotebi ng'ekere esabato yaerete Mariamu Magdalena Mariamu ng'ina Yakobo na Salome bakareta amanukato erinde bache gwaka omobere o Yesu igo ng'a rituko eri ritang'ani echuma Mariko ogoteberi ng'a mbanto kiabarenge twabwate Mariamu Magdalena nomanyete omogana oye nomanyete Mariamu ng'ina Yakobo onyore ribaga origereri buna Mariamu agotebe Yesu ng'a mbwanchwe abana aba bana oyomo abokoboko kwa borio origereri kegima oyo gatatu nomong'ina okorogu ng'a Salome bono ntagete gokorera abwo ensemo eye entang'ani ntebe ng'ana ki bachire ase oboina rituko ritang'ani riechuma erinde bache egento ngeretugu embalming bache koroisia omobere o Yesu konywakwa amanukato igo nogoteba ng'ana ki nyuma yokoenekerigwa ng'a Yesu obokire omomalaika oria konyo orenga ari otigaire ase oboina akabachika ng'a egasi yaino bono genda morarie egekora eke naende igakobachika very specific obatebi ng'a morarie gochia ase aborokigu baye nabo igo na Petero bono ribaga ritoke rinene nimaete nkwasomete tintageti gokorera eso naye nabo orachomentere otebe ng'a ninki gekogera ninki gekogera akobatebi aborokigwa na Petero ere tari omworokigwa ng'aki arate aborokigwa na Petero airekana korirengereria naye nochi korikwanera buna gwasomete lesson yao bono iki ni kebungo gia gatano na kabiri igo ekero bakoigwa amang'ana aya korwa ase omomalaika omong'ene gento ngire tukorugu excitement mang'ana nare okoigwa nyare oborete amatuko amange otokire abanto mwachenga mang'ana aya noe nase egitabu kia Yohana gokwanerwa are buna omwana oria omosiru akoirana ise amoganyete baroisia omoyega yamana koraga buna ari igoro ekero inse omonyaiba oyo maonchoki buna egochenga igo ntagete goteba ng'a namwanya abanto ekero eng'ana engiya yabeire iga egento excitement abanto igo bagochinga igo bagosasoka baroisia omoyega omonene ekiagera ng'a eng'ana yabeire batakagerete eng'ana ebe lakini ing'ana oye nabo ase eng'encho amang'ana yabeire bono igo bakoirana bare na obwoba
bare no bwoba yani batatageti gukwanira ring'aniri kibungo kia gatano na gatatu ase mari keiyo bare no bwoba ase eng'encho yaki inki okorengi bakoirokera nase eng'encho ng'a aborokia igo batamire oyo bagotebiwa igakwete bono batebirwe ng'a obokire eng'ana eye gekoigwekana naki amang'ana agochi koba bono igo baondogete ekero bare enchera Yesu omonyene akabaorokera okobatebia ng'a nakobasegeta okobatebia bakwane bono amang'ana aywo batobwati na bwoba bonde bwensi batari na bwoba bonde bwensi igoro ya okobokio kwaye ase gosoma Mathayo 28 ekebungo kia gatano na gatatu egia kianda na egia 10 nabo Yesu akobaenekeri bono rende ng'ana kera abe enkong'u ekero omomalaika o Yesu omonyene agochikire erinde onyare koba gokoira obotomu obo tari igo rioka Yesu omana gokoorokera nere ogotebi ng'a eng'ana eye okobokiwa na ekene naende kwarorire ekene buna kere ekenuke bono inwe egasi yaino na okobogoria obotomu obo erinde moboirie omwancho ekero ngokora ensemo eye entang'ani obogima ogokwa na okobokiwa kwa Yesu tari amang'ana abwenerete gokomoumekeriwa erinde abanto bakire tari amang'ana abanto babwenerete koiroka koyakwana rengereria ng'obu naboka onde abe takwana ense naki yare gocha gotigara ere ekerima ang'ana korende kebungo gia 15 simari kia 16 Yesu omonyene iga agoteba ng'a naki iga akorwa ogochika erinde omana kobatebia ng'a genda ense yonsi erinde monyare koba mokoyerandia enchili ase kera egetongwa buna koreng'ana abang'ina baria na aborokiwa lazima igebetereti naintwe tosoke na korandia obotomu obo obuya amang'ana aya amansu kera ase ng'a Yesu obokire eri na ering'ana rinene kegima ase obogima na ase omogano bwense semo ya kabere nkore lesoni tiga togende bono rende ase birori bokobokiwa oko abanto bare birori nachire ensemo ya kabere ebinto mbibere bioka ngokwanera kana koba ang'e no kobori no komenta obwate kobwa mono ndagania okomenta ekiagera twensi ntwayesomete onye kwayesomete kwanyebwatire erinde tomentere amang'ana aya bono tiga nkwanera amang'ana aberuka ase ebirori bokobokiwa kwa Yesu erinde nkoeribaga ekebungo gia kianda nabo natemba ki gia 16 inera ensemo nabaga ng'a ebe ensemo ya kabere kero okorigereria ase elesoni yao ase ori okobara amatuko ng'a erimo ria kabere ya gatatu igo nakorire goika ensemo ya Jumaine ase abang'ina aba bare ase oboina basokire bono bachikirwe ng'a genda monyare koba mogokwana amang'ana aya buna koreng'ana nabachikire ntagete gosoma ensemo ya omoerio gabu Jumaine ase lesson yao ng'ana ki the silence however didn't last long ogokira oko kwa abang'ina aba nkwabete egeka by the time we reach the end of the book ekero togochi gokora ekebungo kia marike ekebungo gia 20 igo togocha gosoma ng'a igo basogete bakarandie enchiri ekera ase and they went out and preached everywhere the Lord working with them and confirming the word through the accompanying signs amina bono igo no goteba ng'a ntobweneti gokira igoro ya Yesu na yakorire ine ng'ana enene bono ngaki yekire ye paso akangochi tori korwa oborori goteba tori buna koreng'ana twanyarire ebinto twakorire binto twanyarire buna twegendereirie twemore kintu tweka oborori igo bobwente koba tari igoro yago igoro ya Yesu ine ng'ana entang'ani na eki Yesu akorire
timaeti ng'ora anyare goteba rituko eri igoro ya Yesu na omoroberio gwa okoborigwa. Borori bonde mboiyo bwetaneti obo okwagacha kwane chinibo chiane ebi bionsi ng'aki bigochangira ase omogano gwa okoborigwa. Who can tell today about Jesus and the plan of salvation? Bono na intu twerigererie ng'ekwo tayarire oborori obo bwaito naki boremeire ang'ana toimoke tochake gokora ekebweneire. Semo nyomoerio witnesses of resurrection kemungo gia kiana bono Yesu kabokire rituko ritang'anirie chuma Yesu kabokire akamworokera ritang'ani Maria Magdalena oyo orusetiwe ebirecha biri bitano na bibiri. Apo no togochakera ensemo ya kabiri. Ase okobwatani chinjiri echinyo omwanchwa nabo toranyare konyora ring'ana gose eng'ana omoroberi bwa amang'ana abeire echumapiri eye rituko ritang'anirie echuma. Ritang'ani ekero okorigereria inki kegokorekana Mathayo 28 nkoire ekebungo gia kabiri igo okorigereria ng'a omomalaika iga akoreta omotengecho omonene omotengecho oyo oiguru oboina eki naki egento egetang'ani gegokorekana Mathayo 28 ekebungo gia kabiri. Totume tong'ende ekebungo gia kane igo okonyora ng'a the gods remain as dead. Abarendi igo batigarete buna abanto bakwete baichanete korende ekero okoira na Yohana 20 ekebungo egetang'ani Maria mwere Magdalena korwa aria Petani inyora Petani arenge iga akoenda kwagachia tomaetindi abogete ochi gotoka ase oboina bwa Yesu mambichuni eroikiro nabang'ina bande korwa Yerusalemu na barabu bagocha bakokwana na abamalaika Luka 24 ekebungo eki kiao gatano. Naende nkigiaba nyuma yogokwana nande abang'ina aba abaimoka nande bagenda Yerusalemu bairana mpaka Yerusalemu no twikira abwo ekebungo kia gatano na gatatu. Siko gotumi nonye oende noe Yohana 20 ekebungo gia kabere kia gatatu bono okora rinkoro kwa Mariamu Petero na Yohana igo bagendete kominyoka gochia ase oboina bakumira na Mariamu nki Mariamu akobatebia eri ekebungo gia kianda Mariko 15:1 twarora ng'a Yesu bono nkomuorokera are Mariamu Magdalena kiagera nere twasomire agorokire ritang'ani nerio ekebungo gia kianda ase Mathayo 28 erio nande Yesu omara korwa obagorokera abang'ina bari bande. Kebungo gia 11 nakwirania ase Mariko eye eria aborokiwa nki bagokora borokiwa mbegeneti borokiwa bachikoigwa bataya ng'a amang'ana ayio gototebi tariko adabu mang'ana ayio tariko make sense mbegeneti erio kebungo gia 10 ase Mathayo buna twasoma abasigari barabu nki bagokora basigari rituko erio bairuri aki erinde bachigukana ng'a Yesu tabogeti lakini Yesu nki agokora Luka 24:34 erio Yesu omworokera Petero bono na ekera amworokire Petero na Luka 24 no inyore ng'a mbare babere bare kogenda nchera kwenda Emau barure Yerusalemu bakogenda Emau bagokwana igoro ya amang'ana abeire Yesu nki agokora Yesu ogenda esabari kogenda Emau erio aborokigwa aba bare kogenda Emau bakomuumira bakogamba nere lakini oinyore ng'ekero nande bamosiria naende bagochi kogenda koragera akanyomba akamo kairongo nande Yesu okobaorokera Mariko 16 bono totirimbokie ekebungo 11 eki 12 egi 13
ntaite gukurira enseme eye ekebungo gia 14 erio Yesu mono ororokana ase akanyomba aka kairongo bono aye oroche eine ensemo ya Jumatano ngokwanera bona Yesu agorokeire abantu aba gocha kwagacha Yesu baorokeire igonga egekore eki giokobokigwa kwa Yesu negekore ekene kiabeire ning'ana erebo tari omonto akogesi gosa ing'ana erebo igo nogoteba ng'a yare koba ng'a oyo na omogano bwa ogasusu na oganchogu omogano bwa okogoki tu igo okontebi ng'a oroche ng'a abariki aba bare korika emegano eye rende rirorio mbare korikera igoro ya okwegena kwa abang'ina aba na ogotegena kwaborokigwa kiagera bagotebi ng'a eng'ana eyo omanyete buna bateba mbegena lakini Yesu akarusia tang'u naende nogote ng'a Yesu eng'ana akoroisia eng'ana agoikerania iga agoikerania eng'ana goika tang'u chinde chionsi nchikoba omaiso marore oboarokera abang'ina baria naende ogenda nchera omoumera Petero omotebia akanyomba kairongo oboumera nonya naborokigwa kibarang'e kosamunyorana omogati naende oboumera ikoroche na omogano bwa ogasusu na ogancho ensemo ya omoerio tigana kwanera omogano bwa okoorokerigwa bwa okoorokia maiso marore ase ensemo yago yaire esoni etaragotebi ng'a go into all the world rituko ria aramisi genda ense yonsi bono ekero tokogenda ekebungo kia 20 iga egoteba ng'e erio bakagenda bakarandia kerasi omonene ogokora emeremo amo na barabwo koriene kia ring'ana goetera ase ebimanyererio biabatunyete bono gana tokorera esoni naende notokorera ekwata yaito omwanchani ntagete ngotebi ng'a ekebungo gia 15 ekero ogosoma Yesu iga akobachika aboroki baye ng'a bagende ense yonsi erinde barandie na ase eng'encho ya kiring'ana eri rire eri eng'encho igo nogoteba ng'a nse gogotirimbokia ekebungo gia 16 ase Mark 16 gwancherana gose kwanga enchiri na ering'ana ria obogima bwa kare na kare gose ogokwa amakweri a kare na kare igo ntokonyara gwanchera monto onde bwensi akwe ase ogotamanya ase oboriri lazima tobatebi ng'a omobori obokire nabo igo nare ase eng'encho ya amakweri aye twaboriwe naende bwango iga gochare gotuya igo tari eng'ana eyiyoka kebungo gia 17 chinguru chiabene igo chikobatunya aba babeire ang'e kogenda korandia enchiri korende chingaki chinde nchirororo buna koreng'ano gokora kwa bato 558 chingaki nchire Nyasaye agwanchira erinde chintetere echi chienchiri chiasimekwa goetera ase amanyinga na ogochandwa kwa abachumbe gose kwa abatomu baye engaki nere Nyasaye agwanchira ng'a enchiri eye yarandiwa chintetere echi chienchiri chiasimekwa goetera ase amanyinga na ogochandwa kwa abana baye korende ring'ana ndirorore erimorire maiso marore ng'ana ki Yesu tari gotosorora gose tari gotosaba ng'a tokore emeremo eye intwe tweka naki gekogera ase egitabu keria Mathayo 28 kebungo 18 na 19 na 20 agoteba ng'a nimbe amo na inwe goika omoerio bwa ebiro gose bwa chingaki buna abaraete aborokigwa abari beritang'ani kebungo kia 20 na tokonye erinde tokore na intwe emeremo eye.
Konogotebanga Yesu orire ira. Igagoteba some ring'ana riomwe rio ase elesoni eyi yao ya kawaida sitoga standard edition itukuria aramisi msaria igegoteba ng'ana ki though they went everywhere preaching the gospel, they did not go alone. The Lord working with them and confirming the word through the accompanying signs. Yani nga Nyasaye omonene nga nonye bachiete kerase koirandie nchiri tibachiete boka etragedy omochando omonene oranyora abana bomonene nokoimuka kwagachia nga nenchiri bagwetuma bagende kurandia bamotigete omonene kwagachia nonye bachiete kurandia nchiri eye tibachiete barabuboka omonene agakora manene tiga some kinyamuri regoteba buye kebungu ya 20 and the Lord working with them omonene nerore gokora emirimo ogokora emirimo na barabuo and confirming the word through their company na no omonene bweka o confirm no ko eneki antu agotanga ng'ana ine ekene nkikera ng'oro kingimanyiriki Nyasaye omonene bweka karwe imanyiriki erinde kwenekia gwikerania enchiri igo ebikore ebigukorekana ebimanyiriri tari ebyare gocha erinde byoroki ng'ekene aba n'abana bomonene gusaba no kwenekia ng'ekene accompanying signs confirming the word ring'ana eriria kwanirwe ng'akiri koenekiwa akaboroki ebikone nebimanyiriri bikabwati ng'ekene ng'ana yakwanu nekene Yesu obokire ngoboriare erinde yarokana Yesu imukirire Yesu agoteba ng'ani mbamona inwe kengaki omwari bwense timanyeti ng'a nkore miguki ngose emiguki gose iraki oraganie kogenda nero gwetanie ekero tuyirigitie koirandie enchiri ekerase tigo omonene atokonye erinde Yesu niye kwoteye ebe yeng'encho ase obogima bwaito ng'a nonye twareko bantoyerora mambia noe yareko bang'a titoikaransa naende ng'ekwota yerire ng'a naende nkitogocha koranderiwa egasi yaito ntu nokoranderiwa gwoka egasi yaito gitwamanya ng'a Yesu obokire nogoikaransa tonakorageriwa yaya imoka genda lakini ogokure noku ng'a togenda aye bweka ogenda aye bweka naende toira amang'ana ao bogori Yesu moire komoraria ase abanto genda kwana igoro ya Yesu na Yesu nagenda amo naye ekero agokora emirimo nakora emirimo amo naye nairani ase coordinator erinde kero kendo nabwata okomenta kero kendo nde nabwata okomenta gose okoboria erinde okobata star 6 na Participants are muted. They can unmute themselves. okay nanye igoire coordinator nairani asore obata star 6 Hello. Mbiamono sana Mauricia se okoleta mang'ana ya asenchire kuigwekana Nyasaye gusisenia songs. Igo asitwaikeire boniga ekirasi Mauricio okirasi tore tonyare koba tukuburia maswali gositomentere ase twanyarete koba togosoma ase Mauricio atakuna keria egento keria oroche getanyara koba gegokunwa nabo okonyara koba gokereta naye muna kwakeigwete igo ereseni yaigwirwe ase tore twensi oyore nokomenta ribaga ria chire bono nabo tokomenta gositobori karibu bono. Hello. Karibu. Biyama nasi maraterirwa maya sinare kuboreria
abangina nonye nasi mega abantu bari baragiri tu bangina tumedi litali yango tumye osiba jairu se bari ko litali je timanyete bari ko barubuya ibono ada sa abantu bari ko bituna abana abantu bari baragiriye 5000 aba gakabuka bona kana to goja si amangana yeso go jako jamna twaro re kuruari paka uko tinde konti abaga kambayo abangina baba tari ko baruko ba abantu binginje mono nabundo cyo bamubwate kudiyoka koruko mwaka maguta goja bono rende genteke nekiki aringe ngabaga kaba bari baire kingu bamanyire na bubarororo ntuntu ari kubarua abangina aba andi bamenya gutuguyuma ingiki abete Biamana soko bori abone krasi. Ira neringori bori elio yo mintana reko bori. Ngaji abaga kaba chiterende ko garana uba manyekandi tukururi tangani. Nonyene karomo baro bw'abantu ukubarwa nabaga kaba kubarwa. Abangina n'abana bari waturwa. Ngakiye ko gararende bone kero yesoro tekurwa. Uko bwatwa kwaye nonye n'abaro kigubaye go batamite bagatiga abangina na ubari kunya kumbwati paka bono na ubaru chikomanya na Yesu bukire bono nkiyako garaba bakwira na nyuma bono oyo uwatari chibu na bakunyara ko butweresa ose enkirendo manyita nkiyako garajya ko bayi karibu bono bamintu Tonto kira ko garane chin sagaro je chiko nyako muna chitega chiko nyako bare kaira anturu chia ni maega abato ko ira neri muno imanyete gose muna kwa igule Aló, karibu mbiamana coordinator mbiamana mwalimu operante lesson yasenjire kuiwekana ekarango genda litanga ni bichase aborokiwa ekereso abambetwe okwena kwabo kwawete nande ekero Judas ekera murwete litanga nitamanitenga nabu lakini ekeraro obuiru obwatiru atari gukora kende atari gukora ikichinguru kiri abwate previously Judas nera akaregret agatabanga narure omuntu re innocent amanyinga atabwatike mwa na mururo achikubambwa akatukuta kibesa kiria akaminyoka obodiri akoretaga kyakengenta onya atiga angame muna Petra angamete angana abiritu bona abo kuba yesaba abubara abasacha iba beta abo bamuno faith yabo ikaire nansi bakarenga onyo manno ito itirwe na intubo no maedi ngo itutore bakebisa lakini abangina bantu bangina ekero mwana wago twatubiranya manono ako twatubiranya ebiranya bokongu mwana yasarwete na bagosera abangina nabenda yaserete abana b'Nyasaye kuna Mary mamu mwawe Yesu enda yaserete okumya nonye Mary Magdalene akunyora buna Yesu amokorete angale goitwa magina ende gasera abangina abana Salome bakagenda ende gasera buno mutori agoitwa no barenge barombobo eti batebutenga kyonye mutori itwe intwingi toisaini njengo tebenga bakaboro bakaba bold obororo bubo kabaire bakatenga na intu na toitumbu yabono ende gaitirwe bono intwingi kebete bwenete bono bakabona andi mambia because mbabwate intention yo kumo prepare asema kweli ae kumwaka manukataja na ande bakagenda ko witness bakagenda ororo intention babwate no kumupekera mafuta
prepare for burial enkia kuna bana leta Bayahudi, lakini kwa bahati nzuri naande bakaba bakabere kuwaso mu malaika bakaba bakabere konyola good news nga Yesu obokire igabangana nonye bachaetwe nonye kigake nonye bachaetwe maene abono baimukire ensementangani ase amayali abeire barorire buno mutori itiru barori baene kirisa abekirwe nande bayikire nande banyorira mangana amaya ayo batanga nabo batanga ntuna media awutanga nakwatega na amororire isenginyo nere utanga ntikora ma Yesu nere Yesu atanga ntiko oikera akamoro igo bonde benga ki abangna nonye bachaetwe bono digire dia baire enseme ennene monande eyengenjo ase amakweli omonene Yesu igo nande nabarobwe record yite kuroro paka Yesu iranire abangna batanganete nane baetwe tibagali nene ase enseme yomonene kera kwete nane paka kera kabuka bakaba batangani korora nande kumanya nande koterwa nande komorora bia mono Halo. Karibu baba. Mama sisa seri baga. Ya mono moraria. Ori sia sere semindia kwa yerire kene ko bueno rete ya ko iwe kana bia. Ama enne togen ege Maria mura ba kito bakamora Yesu ama kuba ku mwaka ama huta. Na intu tu atevi we togende tumurari Yesu Kristo. Toteria abantu bari bataramumanya. Togende bituna nebitongo tumurari Yesu Kristo. Oko motogo teria abantu buyabwaye una tata una chiete una kwete akakuwa singenjo yao amona inche na inde nkuira nare ekera kuira na ngaya atonyore tuira riganie ngacha kuira no mane tori ito anyore na intunturane kumurotota igoro ya mare ato toche monere ngachira chiko babia ekero tu ndia batera fa messenger to tu riganie kumurotota Yesu Kristo ena kueta singenjo yaito agaitu asingenjo yaito nanda kaboka kagenda igoro asingenjo yaito agaitu akagenda igoro na intu tigato tomorarie tuechande ende kara kuina anyorenga paria kuarete na bwaba baroro akomurudo tatora abana ninchumora sa tindegiru ninchumora sa tindegete kariaro gendire igoro obokire una tevete obokiro motorio obokire naenda tevete ko naenda obokire naenda maina kabokabo amina tiamo Amen. Ya ono yo mito aso komento kuya. Mbuya tutara enda buose awamto batara enda komenta metu senga matole No rumurisi. Oyo minto naburia mbia mona sote makwiraniria igoro ya bangina ngie kwagera bagaka batarengo tigancha kenga tali Yesu tale kobara abagaka lakini oikatumanye tradition emigiro y'abantu abatokwanira abayahudi ase ebinto bare kobara buno minto ateba nari batare komenta abang'ina na abana lakini ntagete goteba ng'a buna twegeire getabu kia Mariko gocha ntosome ting'a bang'ina naboka barenge naki ekwera twateba ng'a osokoene kioko ntagete bono torengere ring'ora ekero togotakuna ring'ana eri ritang'ani aboroki ba Yesu mbanto kibarenge na abasacha abanto bakorigigwa baitwe mbanto kiaba mbarabwo abasacha igo ogotatoka kwabo ase oboina especially ekero Yesu atindekirwe agochikoboka naki twasoma ng'a igo boboete ase enche obogima bwabo bare korigigwa baitwe erio bagatama bagachikoebisa irongo kiagera nkorigigwa bare baitwe maiso marore barabwo mbamanyekaine ng'a barabwo babere bakomotunya Yesu nonya echibesa echiarurwe erinde etebekane ng'a baibire eyio nere richibu ritang'ani eria kabere neri ng'a abang'ina aba mbaororokanete maiso marore ng'a nabwo abaorokigwa ba Yesu
igo ineni kesi bamanyikanite ng'a n'abantu babwate no harm yani batari kogocereria obogima bonde naki gekogera ng'a nonya nabarwani esegi ekero bare kogenda bakonyora abang'ina na abana mbare kobaita lakini banyore monto mosachanchera igo bare komoita igo ng'a goika tomanye surrounding tradition ya abantu abwo naki yarenge erinde ebinto bigakorekana buna bire richibu ria omwega etwasoma ng'a neiteri ng'a basacha mbarengo kero Yesu twasoma echuma eria akobambwa ntwatebete ng'a ase amagoro a Yesu ning'o orengo na omworokigwa bwanchire mono oyo okorokwa ki Yohana no arenge toinyorete ng'a omosacha nare ore korokwa Joseph Arimathea nere orwete oboina bwaye noinyorete nonya oikire ng'ekero Yesu agokwa nonya Nicodemus ntwasoma ng'a ase Sanhedrin egeikaro keria no arenge igo tari igo nimanyete ng'a aborokia mbare bagokwana bateba ng'a basacha mbarengo na abang'ina boka ekero kende mbabwate chisababu chiabo lakini abasacha mbarengo na abang'ina mbarengo kobwatekana buna omonto akorigia amarika atoenekere nonya Simeon omokurene noinyorete abaibi aba babambirwe omosalaba na abasacha bare tari igo rioka omosigari oria omobetete ritimo noimanyete ng'a na omosacha orenge igo nogoteba ng'a naki esababu enene neri ng'a abanto bare korigigwa baitwe na abasacha mbarengo ase okobokigwa kwa Yesu naki gekogera nyuma aborokigwa abaki naki gekogera maria amwe omonto omotang'ani ekero akoumera na Petero tote ng'a agatebia aborokigwa na Petero igo ng'a teri maiso marore ng'a mbarengo bonsi mbarengo na Yesu iga agotumeka abang'ina otumeka abasacha kugira ring'ana riaye igo chinchera chionsi bonsi mbabete birori timaite gosaba ng'a matore Bien mono ase okobeka ring'ana eribuya nonyerende mara ange ekero Yesu akorwa buna akobwatwa ntoroche aborokigwa baye bari barenge ime nere kabisa the inner circle ya Yesu n'abasani baye mbarenga boboete bakanyara koba bagutamana gekogera nonya Peter akoboriwu ng'a nomwarenge nere akarwa akobwa agakana ng'a yaya inche narenge nere bono nonya nekero riri Mariamu riri baumeranete na Yesu riri Yesu amoboretie amotebeti ng'a genda obatebie ekero Mariamu abatebetie igo mbegeneti aborokigwa baye mbegeneti ng'aki ekeene Yesu obokire mbakandete mpaka nonya Thomas akamanya goteba ng'a goika ndore aria amagoko aye ase abambetu mbeke ebiara biane ororo manye kwegena igo okwegena kwa abange kwanyarete koba gokoera naki ekogera okorora ng'a batarenge ang'e lakini rende na abande mbarengo nomorisia atebire igo mbuya mono chinsapato nchire ororo chiaerire ndoche aniresi omonto obwate egento kemomigete mono ntaraereria omorisia naende atokorere oyo obwate kang'ana kande kamomigete kabisa nyanka iyo omorisia onyare koba gotokorere ase nini buya mono ase koyera buya kabisa buya mono abanchani ase ogosanga eleseni ya ituko ria rero kang'ana nkare nataka gokwana korwa ase rituko ria echuma abwo egoteba ase egesongo ng'a getago keria Desire of Ages page 786 na 87 egoteba ng'a ndachakere goteba ng'a to the believer Christ is the resurrection and life ase omwegeni Kristo nokobokigwa nobogima igo ng'a in our Savior the life that was lost through sin is restored lakini taita gosoma ensemo ya omoeria abwo ng'a naki ase omwegeni death is but a small matter ogokwa neng'ana lakini enke
yeso agukwana koreng'ana ng'a asiwithigwa a little moment ng'ana egekegeke gegoteba ng'a omonto anagoteba ng'a ere tagokwa gose amakweri tagomoikera ase omokristo amakweri iga ngokorara a moment of silence and darkness. The life is hid with Christ in God, and when Christ, who is our life, shall appear, then shall he also appear with him in glory. Bono omonto onde otari omokristo otari omwegeni monto otari wancherana kende gionsi igoro yokobokigwa kwa yesu admit not only that Jesus had been killed, but that after his death, many people claimed to have seen the resurrection of Christ. Erago kananga, Yesu talinga nata kweteliuk. Nanago tenga no na banta ba muruchi, ona mangana obokaputu, mangana ba kongineria. Omana kote banga kerokende. As a result, they began the nucleus of what became the Christian church. Nga abacha ageta ganta gasini ni gacha agete. Akukaro kiunga Christian Church. Abantu batema kweraranga ngieko garao kwana iga kurinde nabugate sare ya mwabo gotebanga kero kina abantu mbere bakorarora chindoto abantu orotenga nkoroto uri otabubugite nga kero kina anta barotete gatabuka akarenga omuntu uri na harora uri Yesu bori na kiega others said that Jesus never really died but only soon and then later revived. Another person claims that aliens came down and took the body. Aliens here ndo wagatanga bona lidia chinsase chikora tuomana igo ensose yagu gocha kusikwenda segete kwara ra gento gete kinga ese kengo muntu ngekia ukurwa mareguru ngakero kindi gia chite kikabobogori ganande gekagenda abantu babeire bagokwana amang'ana amange iguru yokuboke kwa Yesu lakini tuene keri kurwa so amaliko ng'ana ki ekene ntobwate omabori ore moyo oyo otari nainde ase oboina boria otari ase oboine kiagera obokire kurwa ase abakure na gochire igoro nabo igo oboene mborororo ototomeire omoika buna agoteba oyo tokwegena ntang'a ase eng'encho abarumi sana ekemo ase eng'encho twabaereirwe oboronga ase okwegena igo ntobwate omorembe na omonene oito ase enchera ya omonene oito Yesu Kristo. Igo nogoteba ng'a omonyene ebibe kinde getabu irugu Faith and Works page 107 yani omonyabibe iga akoborerwa koba omoronge wetera ase obuya ase chimbwa chia Yesu ase eriete eri ria Yesu neke na giekogera goteba ng'a tobwenete bono koraria ase okwegena ng'ekene Yesu obokire nabo igo egasi yaite enene mirimo yaite emenene nokoimoka bono na koraria ense engima ng'ekene Yesu nakwete naende akaboka akagenda iguru noare bono atoganyete achite gotoroseria omenyo na bwango igankwira nare eng'ana enene ntagani gosiekera esiko nane eri twakwana ng'ana ki Yesu akagenda nabwo tobaisa kuimuka ogenda ayabweka eng'amang'ana nanyasomire na bori twase dini ye ninyamanyete nchiri ye nanyasomire bukwego imuka genda lakini ogenda na Yesu erinda akorae asokwegera kwao tusaba ngonyo sawi tumbiye mona so wancheni kwao biya mona samarika machenu watugiri tukolia rero na twakorire kwota asigitabu ikikia Mariko twakoboriri ng'a kereto wonchuririo kwa bena ase chinkoro chiito na kobwa mono tweariganie okonyora Yesu nainde ekero twakonyorire tobaange kuimuka kogenda korandi enchiri na twagosoroire titogenda ntutwika otokonye tuigore chinkoro tukwarigani erinde ogenda mono intwe ekero tokorandiri ing'aneri nainde ekero togokora emirimo eye titoya kora tuchigusira kurinde na intwe tobabiri itang'ani kogenda erinde tonyora obugima bwa kare na kare kabamo na intwe twarigania ase oborwetu bwao sirite Yesu omotoria amen. Amen. Biamono ng'orisia ase gotora ase enchera ekoigwekano buya nyasaye agosemie na abanto bao naende bono chingaki echingiya kwaninga abana ba nyasaye abwo gwasangire na barabo
bana bo manene tigamba kwanie sabati engia bwirire buya Yamono muraria mbiyamona sana gakikora nche gwakorire gasi engia nyasa ugutumeire singa kiechiga andi mbiyamona ase ukwerwa gokora emirimo yae tigo manana Yamono. bakumire mono asante oyo minto ori orandi gotang'ania ogotera gotoira ase sabato ya